Shalkisa Sakang Tako Khaja Joria, Thimanote Bini Nukumi Borok Kokshil Chaka Tripura People Foundationni Teamrok Fiaba, Shalkadak Baromoy Tripura People Foundationni Teamrok Tako Khaja Joria no, Naikuli Tongmani Mungsha Mungsi Grika. Asuk Shalkadagma Tongmani Tako Khaja Joria ni Nukumi Borok, Korok Shapano Kure, Dini Bihikno Kare, Asuk Kahamkai, Naikuli Borokno Company ni ESICT. 9 lakh rang marini medical bills ramka khoksha nukhumni rang na yawino paithago tako khaja joy Reangno narak mandia afrubo Tripura People Foundationni director Dinesh Deborma bini Facebook page live fire hastini khaganang mayaganang lukurokno chubachu shanhormani tako khaja joy Reangni mangkotino Tripura hasteo rohana bagai tamoni hinmale bini nukhumni borokrok belai kheno chugia tako khaja joy Reangni mangkothi Tripura haste tu bunakhano kubui mania ajorao Tripura People Foundation team te Tripura People Foundationni director Dinesh Debormatai hastini Lukurok Chubaya Khai Taku Khaja joy Reangni mangkothi Bangalore Hai Fatar hasteo no bini mangkothi shopna nanghamu Fiaba Belai Lachima Shinsa Kokha Taku Khaja joy Reangni Nukumi Borokro Tabukai Tripura People Foundationni team te Shak 99 miliwi Taku Khaja joy Reangno Bwtharu hini Ereng Kok Shilchawi Dongkha Tamuni Bagai Ereng Kok Shilchana Nangkhana Shomung Tabu Hasini Lukurok ni tai Tripura People Foundationni team ni Sari kaham jotono ang tini dewaisa haina hai ma phijau ka social media wo tamnai takho khajrai ni dead body tini 3 klogo rohja ka emne 6-7 agortola sini birbikram birkhungno sokna aw ang tini khas haka tai chini susai chini Tripura People Foundation ro bo khas hakna ang khas hama kai ke borok bo khas hakna ne wansu aw jebabe khaja jeni khaja raini khaja rai ta khokni bini parents or board ka ke kok saka tini je mini bufayung no je doctor be mili la e Bwtharu ne obai ke kok silcha jaka phone bai ano kol khai sahar ka belai klai lachina nangmani belai klai ko bujia phana obai ke wansui be bokrogo tamoklai bini dead body Bangalore to Tripura bahai ke soka obnolai bo salia but bini jibono obai ke borok butharjak mani ba thuimani se nogia khopo sung chini Tripura People Foundation Teamrok kio 100-200 khlai rohmani o mungse krika ang sana mosu buskani Tripura sarokno je khajarai rangni khajarai ta khok ni parents haike bujia tang tho ang poilani simi khajarai ni story side khnarwanu poila bo osusto klaika bo jaga tong saimia Bangalore ni ba bo o Belendor area ang tong area sopaika sopai mani yawolo bo bai jaga osusto ko hinai sini Teamrok no inform no mani karon sing sare go thangai bo bai atenu mani karon bini blood thui bodla ke klai mani karon sing bono mili lai sing kok salaika bono flight book klainani 10 din ni bisingo no rohjagna ni kopchak laika sini Tripura People Foundation Teamrok min period 2 din period bini osusto tebo bar ingka sung emergency ambulance pai bo that unai je kor bangla station hospital admission klaina nangka admission klaimani karono bini attender bini guardian kebo fan krei kebo oro guardian nei tongmalia batsing ekdin 2 din klai chance klai sung duty ya kare bono thangai nayo minin naimani pore sini ekdin sini office Gumoti district ni Sanjay Manik MLA fai visit ungka sini Tripura People Foundation office JP Nagoro o meeting sing 1 o'clock to 6 o'clock 9 o'clock ta ungka o bising sing meeting khalai tongmani yaola sini finally meeting ba ungka o dino phatchak lai call fire ka Justin bro station hospital tong tino call khaika ta kho khajoi diang ni datu ngui thangka nai haipana sing thigira to sini oko meeting pai sing or thana ne bin period te kaisa haina hai ani Russia bari area ni modom jai parani ta kho nolen jai Tripura bo haina sori hamya tenguru manjak nei monba sing bini phungwai fly errands khai rohka bini nongni chini foundation ni rangbai obai kle khlai tong te sing tabo obai ke saya sajak tong nai ke norok phanawan ste Tripura hasni lukuro tamo jawab nai je khaja jai thimani tuye tam kok sanai bini parents kuno bujia phano tamo ba ki kok sana nangkha bora ek taga phano dero hotma borongni MLA ba kok sarika
Khaja apro thus thiyako inge tini tongmung no Khaja takhok no jodi Tripura People Foundation director jodi tongmung no chesta khayang kai bini dead body no bini fatara hasti o seleng umoi sokna nang khamung haipano sini Tripura People Foundation team once we are sini sung bini seleng umoi mano but sini dead body na sung bini fatara hasti o sokna ni musugya maya gnang o foundation team borok jodi o jingjal no o ingel na ti once we anke te baike sung jobab rena Bangalore Tripura sa team no belai khlai sung kha khamka oje domki Berjakha call by police affair khaina dead body sopaya hankai obo boni rule biangni rule te biangni ingel te biangni support te kok saka bobo je dead body sopaya hanke case renai narok doctor by narok mililai buthalai obo biangni kok jodi na tomon nung lekha pora gnangke bini Khaja Reangni medical report nung pore nai di jodi tomon porme hanke angno WhatsApp bo jotto bebak no Khaja haina obo heke ereng kok sawi lap kare Tripura sara bujina asik sana thanya but ani video lawit thangka haipanang nangmani kok orutini khasaka jeng tini Bangalore Tripura People Foundation jodi tongmono subasuru yanka tako Khaja ni dead body oron mitan nana khamu haipana seng request khai seng je group ni takokte bukok song ni donation by no bono tini rohorka te personal sini Tripura People Foundation ni director Mr. Dinesh bo barbaki rangno ro mention khai rikha ki dead body rohmani karone ba haina oba ke phone khaye ani bufayung no doctor by mililai oba current shot ki Bwtharu nei bo ereng phone by call phaika obo belaino saya kalayo hambai